puta, o le Fanau, o le Tofi lea mai I le lii, o e ua whanau mai, o le Taui lea mai ia te ia. E pei o Fanafana I le Lima o le toa, e faapea lava Atalii o Taulelea. Amuia le Tagata ua Tumu ai Lana Outou, I le mama I Latou, pe a Latou Tautala I le Faitotoa, mai e I tamai. Welcome to our White Sunday service. My name is Annalisa Matafeo. My name is Remy Tua. My name is Wesley Sewell. We are your hosts for this year's White Sunday service. Our opening song, Tamiti Vave Mai.
Our opening song, Tamiti Vavemai. Order of worship. Let us open with a prayer. Holy Spirit, help us to understand the power of these gifts and teach us to use them wisely. This I ask through Jesus Christ our Lord. Amen. Let's sing our praises to God. Sunbeam song, Olela. Our Bible reading, Wesley Su'a. But Jesus said, "Let the little children come to me, and do not stop them, for it is such as at that kingdom of heaven. Stop them, for it is to belongs." And he laid his hands on them and went on his way. Let's sing our praises to God. Jesus is a winner man.
Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Please welcome Remy Sua for memorized verse. Elofa Yesu yote apu. Salamo selau fuai upu mua mua. Ia alalanga atu ia Iova le lalolangi uma. Ia Manuia Outou Matua aola Matou le Fanau Soifua. Some children live in different states. Here they are. Elofa Yesu A Tamaiti. Ola Tamafoto, Yefia I, Letima. Amuia, Tanata, Sabali, Filipina, Ae, Amina, Amia, Lana. Ola Tagata, Amia Lele, Maua Ia, Lofa Latou. Ole Ala, Ole Omio Tumu, Oi Ai, Ola. Good job. Read your Bible and pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible and pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible and pray every day, and you grow, grow, grow. Faitotoa, Taulelea, Souma, Taulelea, Souma, Taulelea, Souma. Taulelea, Souma, These are the 10 Commandments. 1. Always put God first. 2. Worship only God. 3. Don't use the Lord's name in vain. 4. Rest on the seventh day and keep it holy. 5. Honor your parents. 6. Thou shalt not murder. 7. Keep wedding promises. 8. Thou shalt not steal. 9. Always tell the truth. 10. Don't want other people's things. Ia Manuia Outou Matua. Aiola Kavena Makalea Soifua. Let's sing our praises to God. Hymn 390. Atalii,
Ia ua taunu mai o le tau mawhainga le whanau i le nei taimi. Pau lava o sa Latou tau mawhainga. Tau sia o whaita wina ai o le nei aso. Atu ai fo i ma le wha moe moe o lo Latou waso. Pei o na tātou o na au wai whatas. Wa hei fo manatu sa moa ma le lalolangi atoa e leo le wha malia ina. Ai o le taulanga e moria pea i le atua. Na ia mamori atu ia te ia le vi inga ma le whaafitai. Ia whaafitai te le atu. I le pa ia ma le mamalu o le ofisa o le ekalisia mo le ngā luenga. Le ngata fo i lea. I o au fai pese sa whaunga ina. Whaafitai le lofa ma le anga le lei. Whaafitai fo i le tāpua inga sa moa. Ia e ui lava i neiti. A iai lava le tare tanunga. Ia ua langi le tua lo na wha moi moe. Lea sa moa ma le lalolangi. Whaafutai. Wha Manuia atu le tua. O le neiva i aso ma le wha moi moe. O le tua lea o le Manuia. Ia sina opu le titi lea mo i tātou le nei tu la. Ia sausi taimi. Ia tala no atu o le tatu whatonu pei o na masani ai. Ia au le nei taimi. Ia tuna atu le tatu ofisa mo le whasaloini o Porkalami. Let us close with a prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Ia, manatu o le nā ua o atu se upua sunga ri whaiwhi au, ia Samuelu matawheo, ia sa whia ngai ma tau whainga o ngā le whanau. Ai mō le teimi nei, ia ora matou upu masani, ia e mō le tuaile ngang whaafitai sa moa, ia ora nei lava so sa o le sa e whaasino i alo, i Outou alo, mania matou whanau. Ia la fu se tau mawhainga ua mawhai e le nei tama i ka le sia marana me whainga luanga le tio whaasalau. Ia e manatu e a ua le ia tau ia ina whaananea e le atua, lau sila i se mea o iai le mawhai e le whanau le ngata o le whanau o mātou nofo i nei. Ia o faapea foi ona o mai, ia matu ina mai foi le tau au o whanau o nofo mamau atu. Ma le nei se te mātou te iai, ia pei e whapena winga o le nei tautua ma le nei au nanga, o le ale fuatasi lava i tutonu o le ai o lo mātou o iai, ia o whapea lava na iai nisi o le nei au lotu mai whafo i se tete i whafo atu ma California, ia o le whamoe lava ia whaangaina avanoa, ia ma le te konolosi ua whaia e le atua, ia malana whaasoa mai Lotu Soifua ma no tātou ora i le nei fwoi vai tau, a o whianga iai le lalolangi ia ma whaamai ma tautia ia e whaafitai le atua o loo Soifua Manuia i le ngata i Outou alo a ni whanau fo i le nei i te mai au lotu ia e ma tātou te ave whaatasi e le vi inga i le atua ia ona o lona alofa e pui mai ai tātou ia o sa mātou i le mwhainu whaangaloina ia au whaipese mai le apolima choir ia te nane fo'i ia si vaenga lea o li matamaitai o tama mateni o lo ngā lulue i le tehila blessings o lo iai le Latou instrumental musics ngā o lo whangaina ia e mātou whangaina ia e pei o no tu sila mai iai ia e i le nei aso o lo o tutonu lea fo'i au nanga li matamaitai o tama mateni o le tehila blessings i to tonu o New Zealand ia mele matu te whailoa loa ia tuai i o Latou fo i whaiva alo Lima ia ere ngata o tonu o si ufonga o tai au fou ia mana tu fo i lo whaangai na nisi i o Autala vou mai ka le sia i le atu lau o mea o lo iai i o tātou tangata Samoa ia mele matu te whaalau loa le ngata i le nā ia a polima choir ia e tei nane ia le pese ia e saunia e le tātou kolisi whaawhaiwhi au i malua ia e whauma iai ia tū mau mai oe pe a mai a le sauninga nei e mole nei lava taimi Samoa le atunu pele malau whaafonga mai ia Manuia tele le nawa yaso i whi au mga luenga Soifua mai e Manuia. Lima.
Manuia Outou Matua, ai ola Matou le Fanau Soifua. you